En að allt öðru. Eftir göngur og réttir ár hvert koma sveitungar í Svarfaðardal saman á bænum Steindyrum og horfa á áramótaskaupið frá 1985. Þessi hefð var sérstaklega heiðruð í ár í tilefni af 40 ára afmæli þess og 2 af höfundum skaupsins gerðu sér ferð norður til að vera með. Sölvi Andrason leit við. Já, þetta ég fyrir 40 árum síðan. Þetta er huggulegu maður. Þetta byrjar að við erum saman á vertíð á sjó og eina spólan sem var borð var áramótaskaupið 85. Og við horfum á það útleið, á milli baugja og heimleið og allir borð horfðu á þetta. Allur húmor borð snerist bara einhver atriði í skaupinu því að við höfðum ekkert annað til að horfa á. Já, þetta er og það sleppa kúlunum maður. Einhvern veginn hafa aðdáendur skaupsins bara náða að króa sig saman og sameinast hérna í stofinu og Steindyrum. Ah, 40 árum síðar, sko. 4 years. Oh my god. Það var aðeins bæst á. Við erum bara fullir þakklætis og gleði, sko. Þetta ótrúlega tryggði okkur að horfa alltaf á skaupið eftir þennan viðburð, náttúrulega sveita viðburð, sem hér á hverju ári. Við Þau eiginlega bara með tár í augunum. Já, við erum bara svo... Snertin við. Já, svo sannarlega. Nei, ég á móti því. Meiri háttar. Og það bara fáránlega margir sem að vitna í skaupið á hverjum einasta degi á þess að hugmyndu það. Eins og til dæmis, nú ekki eftir neinu að bíða, bíðum samt aðeins. En það ekki eftir neinu að bíða. Bíðum samt aðeins. Og Albert, ef þú vildi kannski telja inn í lagið fyrir okkur. Núna eru sumir áhorfendur hérna, þeir voru ekki svona fæddir 85. Þeir ekkert erfitt með að koma sér inn í húmorinn? Nei, þeir eru það aldrei uppið að horfa á þetta þannig. Nei, þetta er bara rólegir. Þeir hlusta bara á mamma og pappa og afa. Þeir verið pínt í þetta að horfa á þetta með okkur og búin að horfa á þetta í 40 ár. Það ekki ekkert annað á þessu degi. Að þau eru bara vön því að þau eru bara alin uppið þetta. Við erum búin að horfa á þetta það lengi að þau eru bara unga börn þegar þetta byrjar. Þannig að þau þekkja þetta skaup inn og út og hérna fyrir aðra sem aðkomu fólk, mörgum finnst þið bara skrítinn, sko. Það er bara eitthvað flóknar en það. Þetta er bara algjörlega frábært og mjög gaman að upplifa bara stemninguna og menn kunna atriðin utanbókar og syngja með. Syngja með öllum lögum og glæsilegt. Já. Og meira segja, mann sjálfur eitthvað að þessu? Eitthvað smávegis, en þau kunna þetta betur við. Miklu betur. Við vorum náttúrulega, en sko þetta var óbúslega spennandi vinna fyrir okkur. Við vorum að mynda hóp sem að bara skömmu seinna hét Spaugstofan og það er stemning fyrir því. Morgun. Við ætluðum einmitt ekki að gera neitt sem var mikið fréttabundið. Meira svona þess að við köllum heilsársgrín og var svona eitthvað sem gat gengið alla daga ársins þess vegna. Það þurfti ekkert endilega að vera áramótagrín. Þetta var svona, þess vegna kannski hafa menn sagt að þetta hafi verið einhvers svona tímamótaskaup. Að við breyttum til, við tókum alvöru atriði með alvöru stjórnmálamönnum, klipptum okkur saman við þá og bjuggum til svolítið nýtt grín. Albert Guðmundsson, veistu að það er búið að stela áramótaskaupi sjónvarpsins? Það getur ekki verið. Nei, ég tek hann bara svona. Já, allt í lagi. Og þú borgar hann svo bara í kassavinur? Við fengum 2 útitökudaga og 1 stúdíódag og það var bara að klára þetta og svo vorum við með alveg svakalega flott atriði hérna í lokin þegar við hlupum úr einum ramma yfir í annan. Þetta voru mikla pælingar, sko. Óhemju tækni sem var notið.
Þetta var óskaplega gaman að gera þetta og ennþá meira gaman að koma þetta 40 árum síðar og upplifa þessa stemningu. Sjáðu þetta, þetta er eitthvað frum hérna. Hvar endar þetta hjá okkur? Það verður hort á þetta skaup, menn við búum hérna. Mögulega höldum við upp á 50 ár eftir 10 ár. Það verður bara spennandi. Þeir eru komið 2 í dag. Nú eru komið 2. Við reiknum með að eftir 10 ár, þá verður allir hérna. Já, koma þær allir í göngur grindunum. Og við líka. Brosir þessi myndir þín.